Horas madihita saluna. Di persaurata, di permingguata, di perningotan, ari hatutubuni Tuhata Yesus Kristus di manugo onerion, ala nang masuk ma prosesi parhalado doho padita asa jongjong mahita. Hurian itu hata, namar pungu dohita di ari pesta Natalon, marlas ni roha makka malatehon, balganiasi ni roha ni debata, namar suru anakna, ima hatai nagabe daging, marhite hatutubu ni Yesus di Betlehem, di bagasan las ni roha si songoni, hupasat hami ma Tuhamu. Selamat hari Natal di manusia luna, ruas di hurian itu. Selamat hari Natal ma nang lihamu. Atong bongoti hamu ma akka bahalna, marhite-hite hamoleteon, akka alamanna marhite-hite puji-pujian, di bagasan uduk doho serep niroha, tapahibul marohata marsaur doho Yesus naung tubui, marede mahita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ritod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabi daging mahatay, jalamaringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada na siyan amay. Gok asiniroha, dohot hatutuon, haleluya. Martangi yang mahita. Ale ama nami, ama ni Tuhan Yesus Kristus. Hatai na gabi daging. Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem. Say pinuji magwarmu na badiay. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tu hatiuron. Jala di padomu ho do hami na holakian siakko. Gabe saor muse dohotto. Gok halas ni roha do hami alani i. Sejalo mahamolateo ni roha nami, naung tinopotmu, mar hite-hite anak mi. Amen. Mari deita. Tangihok kamu mapati ni debata, ima na tersurat di sada Yohanes bidu paupaton, ayat pitu. Hamu aka haholongan, masih haholongan mahita, ay siyan debatado haholongoni, jalaganup na marholong ni roha, ima naung tubuh siyan debata, jala ditadado debata. Atong ra mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Oleh itu ang debata, say panagogoy mahami, mangulahon na barbarat kapatid ni. Amen. Mari dita.
Adopo mangoluta, tubal gani holong ni tuhatta tuhita, marhite hatu tubuna tu portibion. Tatakasi ma akka pabahinata naso saurdo tu pakkokopon nai. Alani i, tama uduk kita, manapoti dosata di adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan para siroha na sumurung, nung agabidagi ko jala saor tu hami jol mana di hasianganon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa tungpos roha nami di padonganyomu. Di hami mangadopi ngoluon. Alay sipata. Jo do ganggu hami di padonganim. Uju masa hasusaan. Manang paru kilo di ngolu nami. Bertudenggan ni basam. Di pasaor hodo di rim tu hami nagok hahurangan dohot dosaon. Jala dito uso hami. Asa taruli haluaon dohot ngolu na ibaru hami. Alay di parsauran nami si ganupari. Si pata hupadon jok kami dope parbolatan. Pabairkon pardonganon manghiuto status sosial dohot gender. Dang dope huahulongi hami dongan nami. Jolma songo papainan nami Tuhami. Asima roham di hami Tuhan, humbar tudenggan ni basam. Say sungguh lima roha nami. Asa muba roha dohot pangalaho nami. Asa terparangyo kami pakoko pemidi ngolu nami. Jala patar. Nase totong mardongat toko hami. Manang ahape na masa di ngolu namion. Tangi hom mahami. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasani dosa. Ai sono doholong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saliling nililing na di ibana. Hasang apa ma di debata na di gijang. Amin.
Turpuk songon epistel di pesta Natalon iman tarsura di Jesaya bidusia ayat sada rodi ayat napaonopon. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon. Bisar dosada panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon, marlas ni roha na sida di jolon ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon dina marbagi tabat-taban. Ay nunga di ponggol honho auga na ape tu ibana. Doho batahi ni abarana. Doho lisilising ni na mangadu ibana. Songon uju ni ari midian. Ay masosok do sogot nasa sijata ni parsijata di hatuturatan di tongan-tongan. Rodi ulos na marsa pumudar, gabe si panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso di lehot tu hita sada anak. Ape tu abarana do sogot harajaun. Jalabahenon na goarna. Si partahi halongangan. Si ulubalang ni debata. Ama saliling nililing na. Raja ni hadameon. Bahen hagabagada di harajaon dohot hadameon na sumarujung di habangsani si David dohot di harajaon na patoton dohot patoguhon marhite-hite patik dohot hatigoran olak nionro di saliling-liling na hamuruhon ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Ima sahatna. Martua doakan na tumangion hata ni debata. Jalan nau peopsa. Amin.
Maret dia maita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, so na hina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suha tudusan, na tumapalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan ni si Maria, nagabi-gabi sianton di parbadia, andora suhabuhan. Ido tuhatan natu lumaun na bernit, di panghuman ni selatus, na materpazal loy bana di hau pinarsila, na tua tu banutoru bing tanom, na mulak mangolo di ari patuluhon, na manai tu surgo, lahudu tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disi may mana pay mamula sogo tanoon, mangumihala na mangolo doho na mate, au porsea di tondi parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan niala Kristen akan na badia, doho dasa ni dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu dosogot daging nihala ng mate, doho diangoluan na sorasuda. Amen. Tabege matikting na masa di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Natal Parjolo, tanggal 25 Desember 2022, topik ni Jamita, gabe daging mahatai. Nah Parjolo, guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu Natal Parjolo, nama lapatan, parningotan hatutubuni Tuhan Yesus. 2. Perayaan Pesta Natal Parjolo. Di Parmingguan ta sadarion, tanggal 25 Desember 2022, tapatupado Pesta Natal Parjolo, di tonga ni Huriat taon, 2 hali Parmingguan. Ima, pukul 8.30 wib, marhata Batak diuduti marulaon nabadia, dohot pukul 15.30 wib, marhata Indonesia diuduti marulaon nabadia. Ulaon nabadia di patupa holan turuas, nasona hona ruhut parmanion dohot pamisangon, dohot naso mamolus sidi. Papungul pelean tujolo dohita bain haperluan ni diakonia sosial,
pusat dung sidul dung simpul jamita. Songoni nang pelean ulaon namba dia di pasahat ma diinganan naung di parade di Jolo dukun simpul ulaoni. Tolu kebaktian gabungan sekolah minggu. Di Minggu Tasadarion tanggal 25 Desember 2022 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do Parmingguan gabungan sekolah minggu di Sopo Praja lantai 2 nani uluhon ni Parjamita amang Evangelis Insinyur Wilfred Manurung dohot liturgis amang Situa SP Pasaribu SE. Pinagi dohon ma tusuhaluhut na akai anak kon sekolah minggu asa mandohoti ulaon parmingguan ini tuhata ma masuk-masuk. Opat di hari perayaan Natal Pesta Paduahaon. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 pukul 10 WIB marpungu dohita di gereja ta laho mamestahon Pesta Natal Paduahaon. Pinangido tu paduan suara kurkur asa Roman dohoti Pesta Natal na Paduahaoni. 5. Parpunguan Bodari ujung tahun. Pertanggihan Bodari ujung tahun Patu Pautama di hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 pukul 10 walu WIB Holan Sahali. Maringanan di gereja tahun ima laho mandok mauliate tutuhata ala boi tadalani tahun 2022 on. Sude mahita mandohoti pertanggihan ujung tahun ini. Laos on maralat nitikting dihita ala di buku warta tersurat masuk pukul 10 walu 30 WIB. Onom pertanggihan tahun baru di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 marpungu dohita di gereja tahun manghamolia tahun tutu hata ala boi hita taripar tu tahun 2020 masuk pukul 10 WIB jala Holan Sahalido di Patupa. Pitu tu aka kegiatan ni huria. Hombar tu himbauan sian ketua RT taringot tu keamanan dohot kenyamanan wilayah. Naung dibahas dohot diputusan di sermon parhalado. Sude aka kegiatan nadong di gereja ta Holan Sahat tu pukul 22 WIB Borngin. Ta para ate-atehon ma bawa-bawa na adong ditikting na adong dihita. Tu hata ma nama masu hita. Walu hata mauliate atas goarni parhaladoni huriata pasautan hata mauliate tu keluarga NN di sumbangan perbaikan CCTV. Tu hata mamasu-masu. Songani mahujawan hami tiktingon tu hata manongani hitawan salutna horasma.
Mari dimahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti yate-yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Huriani Tuhata namar pungu di bagasan sadarion, namar lasni roha sudi, hala Kristen mamestahon, ima hata naunggabe dagingi, Yesus Kristus nang ro tutonga-tonga ni portibion. Alanido amang dohot inang, barita halalas ni roha godang di pesta Natal di Yari Parjolo di bagasan sadarion nienet do sian buku Yohanes sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14 songonom ma didok disi takas mata payhut-ihut. Dimulanai nunga adong hatai, jala saor tu debatado hatai, jala debatado hatai. Imana saor tu debata dimulanai, saluhut nai marhite sian hataido, umbahen nama jadi, jala dangadong nanggosada, sian naung jadi naso marhite siani. Di bagasan hataido hanguluan, laos hanguluan ido panodang ni hajol maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan na holom, alai dang dijakon na holomi. Hehe dosada halak sinuru ni debata, si Johannes do gowarna, si tidangi do ibana umbahen naro, asa di hati dakon panodangi, anggiat gabe porsea saluhutna, marhite sian ibana, dangapala ibana panodangi, nama katidakon panodangi dotahe,
alai nunga madokro ujui tu portibion, panodang nasitongi, na manodangi nasa jolma, di portibion hiando ibana, jala marhite sian ibana do, majadi portibion, HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian, gabedang di jakon, akka na di ibanai ibana. Alai manang piga na majakon ibana, tusido di lehon huaso, asa gabe anak ni debatana sida, akka na porsea di goarna. Ima akan nasotubu sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawah, tung sian debatado, gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, ima hasangapon, ni anak sasada, nasian amai, gok asiniroha, dohot hasitongan. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hatta, namarpungu di bagasan tikion. Molo disukun tuhita amang dohot inang. Didia do taida habal gaon ni Natali. Di manakah kita melihat kebesaran Natal? Atik nado habal gaun ni Natal taida dina tubuh Yesusi ima sian si Maria adorang so habubuan. Manang na ati taida do amang dohot inang habal gaun ni Natal ima ketika malaikat Gabriel datang kepada Maria bahwa dia akan mengandung seorang anak. Alai dang disi habal gaun ni Natalia mang dohot inang. Di dia do habal gaun ni Natal, nanaing idauta marhite-hite, jamita di bagasan sadarion, ima nanidok nanakanin. Naunggabe daging hatai. Firman telah menjadi manusia. Ido didok dia saplopat naking. Gabe daging mahatai. Buhadu perjadi ni iya tiamang do inang. Bagaimana firman itu telah menjadi manusia? Nasohatusan pikiran ni colma. Tidak terjangkau pikiran manusia. Translogika manusia, di atas logika manusia, mangatusi, mangalapati. Bagaimana mungkin firman menjadi daging? Alai disido taida habal gaun ni Natal. Firman yang telah menjadi daging, hata nong gabe dagingi, gabe daging mahatai. Jala alani balgana,
imanaking gabe daging hatai, ala ni balgana huriata HKBP tapis tahun doi di bagasan 2 ari. Ale si patah ti amang do inang hita do pamek metto nate. Buasa hudok hita pamek metton. Ay holod dapot pesta padua homar sugod. Akka parkur nama disi, akka lacia. Oke lah kalau kerja dengan alasan kerja. Alai si patadang kereju hita. Hape tapamek meddo. Habal gaun ni Natalina kanin. Dan asal dibaeni 2 hari. Tapi mau menunjukkan luar biasa kebesaran Tuhan ketika firman menjadi manusia. Alanido amang dohot inang. Buhado parjadi nii. Hatai nagabe dagingi. Songo dia do nanidokna gabe daging mahatai. Jala ise do nanidokna imahatai. Jala buasa. Ikon gabe daging hatai. Ido naing idaot tamar hite-hite turpukon. Amang dohot inang. Hobar tu topik ni. Ima pestata sadarion. Firman telah menjadi manusia. Gabe daging ma hatai. Buasa ikon gabe daging ibana. Ala 2 adong pemahaman hati hai. Pemikiran 2 antara Yunani dan Yahudi. Orang Yunani mengatakan bahwa Allah itu adalah Allah yang kudus. Bahwa Allah itu adalah Allah yang suci. Bahwa Allah itu adalah Allah yang nun jauh di sana. Dan mungkin Tuhani nadau. Dan mungkin Tuhani nabadia. Roh tu tonga-tonga ni jolmai. Peduli tu jolma na mardosai. Dan mungkin nina rohani halak Yunani. Marhite filsafatna. Marhite pikiranna. Ala taboto doa temang doinang. Orang-orang Yunani adalah orang-orang yang pintar. Para filsafat, ilmuwan datang dari Yunani. Manalah mungkin Allah itu. Dia peduli kepada kita manusia berdosa. Kita yang jauh dari Allah. Dungi Roma musi halak Yahudi yang memahami ima kemah. Tabernakel tempat Tuhan berdiam di tengah-tengah umatnya. Edang dihita be Tuhani dalam perjanjian lama. Dung madabu nasida ima Tuha buangan. Tabernakel kemah tempat kediaman Allah bagas joro. Dipahami nasida doi sebagai lambang kehadiran Allah. Allah dang adong bei. Dang rap dohot di batabi hita. Allah nido takas di pasahat. Ima si Yohanes di bagasan turpukon. Untuk meluruskan pemahaman mereka. Idoban na didok nakanin dia saplopat. Gabe daging mahatai. Jala maringanan. Di tonga-tonga nih hitaon. Dia berdiam. Tuhan itu ada kok di tengah-tengah kita. Itu naneng dohononna. Unang regu hamu. Unang sangsi hamu. Unang khawatir hamu. Tuhan itu ada di tengah-tengah kita. Di tengah-tengah tado Tuhani. Immanuel. Ido molodidok. Dongata madebata. Di tengah-tengah tado debata. Ido ubana ikon gabe daging. Hatai. Asa saur. Di tengah-tengah ni. Portibion. Angsa saur tu tonga-tonga ni jolmai. Alanido
amang dohot inang. Atong songo dia do didok na kanin, ima nanidok na gabe daging mahatai, Allah berinkarnasi. Inkarnasi melalui Yesus Kristus. Gabe daging, gabe jolma, jala ise doi, ima Yesus Kristus. Na tubuh di Bethlehem, na tapes tahun di bagasan sadarion. Sudah hala Kristen, mames tahoni, debata nagabe jolma. Saur tutonga-tongata. Hebat nai ya te amang do inang, di patari dahon debata do dirina, marhite rupa ni jolma, asa porsia jolmai na adong do debata. Asa porsia jolmai narap do jolmai do debata di tonga-tonga ni parsaoran ni ngoluna. Asa di bagasan di i amang dohot inang. Yesus nani hati dakon ni si Yohanes si, ya, jala Yesus do nani dok ni si Yohanes naro sian pudina ima marhite 15 mulut taida udut ni turputai di hati dakon si Yohanes do ibana ainin nama odo ibana na hudoki naro sian pudiku jumolo do ibana adong asa au ay parjolohian do ibana. Nang pedidok naro sian pudiku didok disi dang na marlapatan na parjolo si Yohanes adong sian Yesus. Alatai dan aki ngamang dohot inang. Di ayat sada nunga didok. Dimulanay nunga adong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Ima na saur tu debata dimulanay. Jala mula dia toli didok. Saluhut na imarhite sian hataido. Umbahen majadi. Jala dangadong nanggo sada sian nang jadi i. Naso marhite siani. Terlalu maruhata ti amang do inang tu panopaon. Kola marhite hata do. Jadi mahonat yur. Jadi matutu natiure. Hanya melalui firman. Hanya melalui perkataan. Hanya melalui logos. Holan jolmado. Berbeda sian aka ciptaan nai. Marhite materi, marhite tindakan. Ima luar biasa ni jolmai ate amang do inang. Berbeda dari ciptaan lain. Dibahen debata, ditopa debata, marhite tangan nasadiri manggana. Jolmai. Jala marhite hosa hangoluan nanilehon ni ibana. Tu jolmai gabe mangulu hita jolma. Asanunga dong hian. Aisada do ibana dohot debata. Holan wujud ni hajol mau ni Yesus do sorang tu portibion. Wujud na do na sorang. Tapi dia sudah ada sejak mulanya di dalam firman. Dan firman itu menjadi daging. Lahir ke dunia ini dipudi ni si Yohanes. Ima naking nanidokna na gabe daging hatai. Kurian itu hatta na marpungu di bagasan tikyon. Atong molo naung gabe daging hatai. Ahado na naing dohonon na tuhita. Tarlumembi di pesta Natal ta di bagasan sadarion. Na parjolo sa halin ang dohonon na amang do inang. Na daw hiyan gabe jonok. Adorang so gabe daging hatai. Adorang so tubuh Yesus di Bethlehem. Tardok daw hiyan do jarak ni hita jolma tu debata. Takas do di padan narobi. Molo taida amang dohot inang. Ikon marhite malim do. Nasida pasahaton pelean na tu debata. Dang boy langsung. Daw badia maha kudus. Ido molo dihalak Yahudi adong do ruang kudus. Ada ruang maha kudus. Jadi ada ruang maha kudus, adong ruang kudus.
Jadi baratna ini tempat suci, ada yang lebih suci lagi. Jala holom malim do na boy masuk tu si. Ido banat tiki tarsilang Yesus, ya ribak mah hire-hire na di bagasan joro ni debata terbelah dua dan adong be pembatasan. Yesus datang untuk meruntuhkan imanaking tembok-tembok pemisah di antara manusia. Ay sarupa do hita di adopan ni debata. Dan sumurung malimi sian ima hita saluhutna di adopan ni debata. Asa ido molo di padan narobi maceda dia. Dang terjama, dang boy taida marhite kasat mata kita. Idoban na marhite tod di ibana. Ditiki si Musa pe majalo patik na sapuli marhite api do di patuduhon debata ibana. Alay ro ibana marhite daging di bagasan Yesus. Alanido amang dohot inang. Nunga maringanan ima Yesus Kristus ima hata naung gabe dagingi di tonga-tongata jala nunga gabe jonok kita tu debata nunga saur debata tu hita jolma ima di bagasan Yesus Kristus. Jadi sarupa doi amang dohot inang ima songon komunikasi tadi HP tai na julukan holong makatai do ya dang boy marsi berengan alai di kemajuan ni internet sonarion ya ngabuhi ta sonari marsi paidan bohi face to face marhite video call bahkan boy rupani piga-piga halak kita mar video call seolah-olah maknang di dia pehita di luar dia pehita kita bisa saling komunikasi. Seolah-olah ya dunia ini berada di dalam genggaman kita. Dan adong pembatasna. Di dia pehita boy berkomunikasi, di dia pehita boy martangiang, di dia pehita boy marparsauran dohot akayana kota. Alani ta pake ya telepon seluler tayat ya mang do inang. Dan adong rupani boy dohonot tabe ay molo di siki di jolo niba anak kon niba boy do rap martangiang boy rap bersatu du boy iba rap majahat ani debata sekarang juga bisa buka handphonemu kita video call tato tuhon jam 3 hita martangiang la di luar Eropa pe di dia pe boy do hita kita tentukan jam berapa kita saat teduh jam berapa kita berdoa bersama bahkan songon mungkin adong akayana kota na suboy mula kate manang hita dang boy mulak tu bona pasogit mengakhiri tahun 2022 on akana tua-tua ta aka keluarga ta na dihitaan kita bisa kok berdoa bersama mengunjungi tahun 2022 on bahkan merayakan Natal bersama marhite ibadah songon natapatupa na tanggal 20 lihat ya ibadah keluarga tidak ada pembatas sekarang songonima hasa saorta dohot debata nunga boy hita ima songon natadok nakanin langsung makatai dohot ibana Immanuel dongata ma debata di tonga-tongata do ibana marhitia hamay sonari molo didok Immanuel dongata ma debata molo adong dua manang tulu halak marpungu di bagasan guarhu di tonga-tonga na sida doau marhitia hamay amang do inang marhiti tod dini debata tabunay teh dua manang tulu halak ninna jadi lapatannya neng dohonon na di si ya holan amat tai inat tai anak konna ya di tonga-tonga na sida doa dang namadok mulo sahalat tadang di tonga-tonga ta debata daong tapi itu untuk mengajak persekutuan ya persekutuan di tengah-tengah kehidupan kita. Napa duahon ahado neng dohonon na amang doho inang Yesus dohanguluan dohot panodang ni portibion. Adong do petaida hanguluan nasing amang do inang.
Adong dope haluaw na asing ni di bagasan Jesus Kristus. Nang pemasa porang ate. Nang pemasa akka lalo gempa bumi. Nang pemasa akka banjir. Nang pegudang akka perusahaan sonari mempehakakan akka karyawanna. Gudang ka namanginang beberapa ada 18 perusahaan besar itu. Ribuan. Termasuk Sofi Indonesia ya. Alay buhado hita amang dohot inang. Dia ka kesulitan, dia ka tantangan, dia ka hamaulon, dia ka ragam, dia ka namasa. Di tonga-tonga ni nguluta, isi doha nguluan di hita. Siapakah yang menjadi keselamatan bagi kita? Jala isi do mangalehon dalan hanguluan ni. Ima Yesus Kristus ibana do panodang, ibana do hanguluan. Alani amang dohot inang, molo Yesus do nagabi panodang dihita, unang segulap taida portibio nate. Ya, jangan pesimis, jangan patah semangat. Alaniaha, gambaran ima kegelapan ini adalah dosa. Gambaran kegelapan adalah ketakutan. Gambaran kegelapan adalah hukuman. Alai gambaran imanakanin terang itu adalah keselamatan, sukacita, kebahagiaan, dan tidak ada ketakutan. Jadi sama itu, sarupa do ihado hudo amang do inang, sarupa songomar kacamata reben na gulapi hita, lak matanyari petaida tong do gulap kan, ido kan, gulapin na, adong matanyari di da gulap, hebat na yate. Alani unang pakai kacamata, reben muna gulapi. Ya, hatimu yang kacau balau, pikiranmu yang semeraut, hatimu yang gundah gulana. Tapi pakailah kacamata imanmu, melihat kehidupan ini. Ada harapan, ada kehidupan, ada keselamatan di dalam Yesus. Dan itu sudah kita rasakan. Saya yakin amanginang nungata hilalai di bagasan nguluta, berbagai pergumulan demi pergumulan, tapi Tuhan kuatkan kita hingga pada saat ini. Alaniaha ibana do haluaun, ibana do hanguluan, hidup yang sejati ada di dalam Yesus Kristus. Alani unang lului hanguluan nasing ate, ya, unang akka pemuda-pemudi, ya, apa namanya itu, untuk mencari pasangan hidup pun sekarang ya mencocok-cocokkan namanya dari huruf apa namanya, ya misalnya saya J, pasangannya itu calon pasangannya huruf A, gimana ya, cocok enggak nih pergi ke orang pintar kan, saya dong DP kan. Maaf amanginang, boy sajodo hita akan di pangaratoan yang sudah berpendidikan, yang sudah berwawasan luas, alai molodung mulak tu bona pasogit songonon, marnatal marton baru, mulak tu hapor siaon, na jolo muse, ya, lama jo hita, tu kuburan di bapak tay, ya, tabayjo sigaret hasuluman nai nina. Dungi di bay matong kan. Beh, di isa bapat tay do enggak habisin na. Tapi ya logo do ala kacang logo di si. Itu kan. Dungi ahado hasuluman ni bapat na jolo, inungta opung na jolo. Tabayjo. Romatong poparan naw ni bayin kan. Di bayi ma, digijang niya hado teh biasa na di bayi ni. Digijang niya inang, para-para. Manang na gijang na dia peyate. Manang gijang lamari may, gijang ni para-para may. Di bayi dia duri, di bayi di talam, di bayi may. Dungi pigadan,
Pigaleleng di jama ma, nung ngali ninna. Ngabe nga di pangan ninna. Ay buasa dang ngali, molo dito ba sumausir. 10 menit ngali do ate. Ya. Ay buado ba non ni namate mangisa sigaret na. Buado namate, ima, laho, mangaton hasuluman na. Buhado namate mamasu-masu na mangulu. Majalo pasu-pasu. Pasu-pasu hami poparamonin na muse. Bah, garu Yesus namate inu ngahehe ibana. Tuhan itu bukan Tuhan yang mati. Yang memberi keselamatan itu adalah Yesus Kristus yang hidup bukan yang mati. Garu diri nadang bodi palua. Lama paluahon na mangulu ate. Alani do amang dohot inang. Hola Jesus do haluaon dihita. Ibana do panodang. Ibana do ima dalan hati uron dihita. Ima di bagasan hatanai. Ido molo didok di 2 Timotius 3 ayat 10 didok. Ay nasa surati sini haton ni debatado. Jalahasea mamudai. Mamicang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati goran. Bolo marsay to nang lautu datu. Ay memang ayadong do na marsugo ni roha to ho. Ape kebetulan memang mersadik ka lagi do tetanggana. Oy do tetangga kido ipitorin na. Ape na malo. Manubu-nubuhi hatate. Alani do amang doh inang. Hiduplah di dalam firman Tuhan. Ido nagabe kompas di hita. Yang tidak pernah membawa kita ke dalam jalan yang salah. Jalan yang lain inna topik, ima tema nasional PGI dan KWI di bagasan Natal tahun 2022. Jalan yang lain, bukan jalan Herodes yang serakah, yang iri, yang tidak mau disaingi, yang takut dengan kekuasaan dan jabatannya. Tapi carilah jalan lain, ima jalan napi natudu ni Yesus Kristus. Asa disido hati uron, disido hanguluan, jalan apa tuluhon, tajakon ma, hata, naung gabe dagingi, ima Yesus si paluay. Ayadong do na sumadjakon. Ido naking amang dohot inang didok dia 10 duay. Alay manang piga na madjakon ibana, tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debata na sida, akana porsea di gowarna. Hape molo didok nakanin di ayat 5. Namar sinodang do panodang ini di bagasan nahulum. Alay dang dijakon nahulumi. Nahulum. Dang dijakon dosai. Dang dijakon pertibion. Mula Apostel Paulus menggambarkan dunia ini adalah dosa. Kejahatan ninna. Ido ibannya di lehon toddi ni debata. Di bagasan ate-ateta. Asa toddi ni debata mah. Mengerajai rohanan pikirat ta. Unang portibion. Dang dijakon Yesus nang tubui diparsilakon ibana karena dunia tidak menerima Yesus, tidak menerima kebenaran itu. Alania mang dohot inang marhite-hite pesta Natal di bagasan sadarion. Tajakon mah Yesus si paluai asagabi anak-anak ni debata hita. Jonok hita tu ibana. Itu gambaran kedekatan molo didok 12 nak kanin asagabe anak ni debatana sida akka na porsea di gowarna tabunai ati amang do inang gabi anak ni debata gabi gari holan anak ni amungta maaf amang inang inungta dohita atar paradongan amungta inungtai adong jabatanna ya kita sudah begitu bangga ya apalagi Yesus yang memiliki segalanya. Kita menjadi anak-anaknya luar biasa. Amang dohot inang tajakon may asa dihita hanguluan saliling nililing nay. Selamat hari Natal. Horas martangiang mahita. Mauliate di pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan dipakulingi hohami. Marhite hatam di bagasan pesta lasni roha. Di halalas ni roha godang. Di hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus. Hata naung gabe daging. Narotu tonga-tonga ni portibion.
mabuan haluaon Tuhami, marsaringar hatam Tuhan, paingoton hami Tuhan, di tonga-tonga nami do debata, marhite todim todi perbadiai, jala todimi matutu natotong mangerajai roha ng pikiran nami, jala boy hami mangulu di bagasan nii, marhite-hite na mangulahon lomo ni roham, di bagasan hatam, ala hatamido nagabi hatiuron di hami, nagabi songon kompas, petunjuk arah ni dalan nami, ahanana yang si dalanan nami, jala ahanana yang si ulahon nami, asa marlas ni rohami, asa nang mabiar hami Tuhan, ima manuruson pardalanan ni ngulu nami, mengujungi tahun 2022, jala memasuki tahun 2023, 5 tahun parasini rohaun, nana yang si pasahatonmu Tuhami, moliate ma Tuhan, pasu-pasu malas ni roha nami, las ni roha ni ruas ni huriam saluhutna, di bagasan tikyon, las ni roha ni akahala Kristen, namar pesta di bagasan sadarion, asa manotong las ni rohai, kubuak kami tutongan ni bagas nami, tutongan ni ngulu nami si ganupari, jala totong Tuhan, gabi barita nauli ngulu nami, di tonga-tonga, ni ngulu manangahape na hula hami, jala di dia pehami maringanan, ale Tuhan debata aman nami, las di bagasan sadarion Tuhan, marningot hami tuak kadongan nami, nasuboy rap dohot hami di bagasan tikyon, marlas ni roha di tonga ni bagas jorom, tarlumubi ak kadongan nami, natongon di bagasan parsahiton, songona tarsurat di warta jemaat nami i, Nyonya Purnama Saragi Borus Imajuntak, situa Profesor PTD si Hombing, situa Dr. Andus JW si Tindaun, Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon, Pendeta DP Pancaitan, Binsar Napitupulu, situa Dr. Andus GP Manihuruk, Togap Hutapea, Sahat Napitupulu, Dr. Andus Pontius FC Hombing, Goster Sinaga, Tony Nahal Hutapea, situa Ramos Sitanggang, Ridwan Irianto Situmorang, Sahat Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Borusirait, Brian Tampu Bolon, Sape Tapu Bolon, Tuhohu pasat hami nasida Tuhan, totong lehon pakirimon di nasida, makirin di hama malum nasiako, jala bargogo nasida Tuhan, ima manaon proses demi proses pengobatan, di bagasan parsahiton nasidai, nang songoni di bagasan tikyon, dia kadongan nami sudah karuas di huriam, na marlas ni roha, ima di ari hatutubu nasida, di bagasan mingguon, marulang tahun kelahiran di bagasan samingguon, songoni nang ulang tahun perkawinan, tabayon makapasu-pasum di nasida, naso habilangak kami, marhite hai pason gajang ni umur, dohot pasu-pasu par rumah tanggaon, narade di adopanmu saluhut na Tuhan, alani Tuhan, Tuhoma hupasat hami ngulu nami, mangasahon Kristus Yesus, martangiak kami Tuho. Amin. Taparade deta sian bukeden nomor 61 ayat sada dohot namangihut, laos tapasahat ma peliata sada A sada B, dohot pilihan 2 tu ulaun diakoni sosial Karitas Emergensi HKBP Pusat. Jesus,
pangyakon mapeleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mega beuap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasaya kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na totong, na somar mula, na somar pasohotan. Upuji hami maho, ala saud sudi tahim, naung sinakapmu adorang somarojahan dope hasianganon. Dang tarabat sibolis sakapmu, dang sudah tahim na badiai dibahen dosa nami, ala ni holong ni roham na balga, na sohadodoani, dibaheni mauliate marohanami tuho, ala naung saud sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangolu di hami, asa malua hami sian dosa, hamatean, doho sian uhum, jala masohot hami mangulahon dosa, ope sayasi maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halojaon na hami, ala natinaon nay na berniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaonmu, dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhon hami pardosa, say sungguli maakaparhalado ni huriam, mamaritahon barita nauli tu saluhut halak, nang patar hasangaponmu, jala nang jupang dame dohot hasonangan, salehon mapitu naukap tu halak na sotumaddaho, dohot tu parugamo na asing, asarona sida manguloi Tuhan nami, Yesus Kristus. Say rajai masaluhut panggonggomi, dohot akasuruan na, asa diboto na sida, naung dilehoko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saleleng nileleng na, say lehon gogo tuaka na dibagasan pangucunan, apuli akan namarsak, jala palua akan natargogot, say tatap jala odingi akan napinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sude, akan namagudang rodi dakdanak, di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Salele
hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasarhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhutna amanami nanami. Ala naing udutata dope ulaun parpadanan nabadia. Alani mangulun mahita satokin. Saparopa jom mangulok kita. 10 menit kita mangulun. Dungi tauduti manon ima ulaun parpadanan nabadia. Songon naung diwartahon nakanin. Ya tuhita na hona ruhut pamisangion. Dohot parmahanion, dang pola parsidohot ita ulaun nabadia, dohot aka yang belum, ya lepas sidi juga belum diperbolehkan untuk mengikuti perjamuan kudus. Alanian nona manginang, tabuak ma aka hudulata, ala adongdo dipersiapkan ima huriata, songon roti sagu-sagu dihita, ima songon manggati si panganon adorang somula kita manang sotapuka ima ulaon perjamuan kudus mangulom mahita satokin. Tu amanami inanami saluhutna asahot mahita di hudulata. Roben nona kayana kota mabagi konsumsi tu hita. Hot mahita di hudulata. Kepada anak-anak kami na poso supaya membantu untuk membagikan konsumsi di ruang konsistori. Akan aso dohot perjamuan kudus ulaun nabadia asa buhay margeser.